Шоушенко түрмын коррупци. Һаяар шинии айлжан ерэхэ. Хүндэтэ ноён, та үнэн хэлээт, абаралга досоо байна. Энди Дюфрейн. Байрон Хедли, та үхэ дуугүй байха эрхэтэйт. Харин танай бүхы хэлэһэн үгэнүүдтнай сүүдтэ танай урдаһаа хэрэглэгдэхэ. Би тэндэ байлсаагүйб, харин Байрон Хедли заа басаган шэнги бархираа гэжэ дуулаа һэм би. Нортон хадаа полициин гарта бэлэнээр баригдаха гээгүй. Сэмюэл Нортон, бидэн таниие бариха зорилготойбди. Нортон, үүдэнь нээгты. Ямар түлхюурэн, би мэдэнэгүйб. Нортон. Байдалаа хүндэ бү болгоогты. Нортон. Тэрэнэй толгой соогуур һүүлшынхиеэ ороод гараһан юумэн һомонһоо гадна, яагаад Энди Дюфрейн ноёноо мэхэлжэ шадаа гээшэб гэһэн бодол байгаагүй даа гэжэ би ехэ найданам. Удангүй намда зурагтай бэшэг ерээ. Харин тэрэниинь хооһон байшаба. Гансал ара таладань эльгээгдэһэн газарынь Порт Хэнкок, штат Техас гэжэ бэшэгдээтэй. Порт Хэнкок хилын хажууда оршодог. Тэрээгүүр лэ Энди хилэ гаталаа. Хаяа ухаандамни ородог болонхой. Энди оройгүй унаагаар гүйлгэжэ байна гэжэ һанаад, энеэдэһэм хүрэдэг. Энди Дюфрейн шэхэсээ бааһан соо мүлтеэд, сэбэрээр гаража шадаа. Номгон далай тээшэ тээгүүлһэн Энди Дюфрейн. Hadley's got him by the throat, right? And he said, "Boy's about to have himself an accident." Бидэн Энди тухай ходо һанажа байгшабди. Үнэнһөө үнэн хэлэнэм, ходол һайн үгөөр лэ дурдагшабди. And he got it. Энди нүхэрэйнгөө холоһондо заримдаа би ехээр гунигалгажа эхилдэгби. Харин тэрэ багтаа ухаандамни нэгэ сэсэн мэргэн үгэ ородог. Зарим шубуудые хаалтада барихын аргагүй. Тэрэ шубуудай үдэниинь дан ялагар үнгэтэй юм. Тиигээд тэдэнэй ниидэжэ ошоходонь, сэдьхэл зүрхөөрөө ойлгонош: эдэ шубуудые хаалтада бариха хэрэггүй. Харин тэдэнэй аяндань үдэшэхэдөө, байрлаһан газаршни гунигтай хооһон болоодхидаг. Би нүхэрөө ехээр һанашоо гүб даа.